Kapolres Batubara AKBP Robin Simatupang secara resmi menutup turnamen sepak bola yang memperebutkan Piala Kapolres Batubara Cup 1 di lapangan hijau Perkebunan Dolok, Kecamatan 50, Kabupaten Batubara, Sumatera Utara. Polres Batubara menyelenggarakan beberapa perlombaan dan pertandingan olahraga yang diikuti oleh 12 kecamatan dan 4 polsek se-Kabupaten Batubara. Masyarakat pecinta olahraga sangat antusias menyaksikan turnamen yang digelar di Polres Batubara ini. Dikarenakan dengan adanya kompetisi olahraga ini dapat menjaga generasi muda dari penyalahgunaan narkoba, khususnya para generasi muda. Menurut Kapolres, yang menjadi juara pertama akan dikirim ke Provinsi Sumatera Utara untuk memperebutkan Piala Kapolda. Di turnamen kita hari ini sudah selesai, sudah tutup, di mana dalam turnamen ini sudah memilih ya potensi-potensi masyarakat dalam perolahragaan di Kabupaten Batubara, khususnya bola voli, bola kaki, grup gembira, dan lomba lagu perjuangan ya, sudah terlaksana dengan baik. Dan saya lihat antusias dari masyarakat Batubara dalam turnamen perlombaan olahraga ini sangat tinggi ya. Jadi sangat tinggi, kita lihat semua antusias. Nah, ini nanti akan ditindaklanjuti oleh tentunya sahabat kita Bupati terpilih ya, Pak Insinyur Zahir. Bupati terpilih Insinyur Zahir memberikan apresiasi kepada Kapolres Batubara yang telah menyelenggarakan turnamen olahraga ini. Menurut Bupati, kegiatan turnamen ini dapat menjadikan sebuah energi baru terhadap pemerintah Kabupaten Batubara. Kali kita mengucapkan banyak terima kasih. Kita punya Kapolres yang punya perhatian terhadap dunia olahraga dalam bentuk Kapolres Cup tahun 2018. Tentu ini merupakan situasi yang harus diikuti oleh pemerintah ke depan. Kita sebenarnya malu juga dengan Kapolres. Kapolres punya inisiatif yang luar biasa terhadap dunia olahraga. Pemerintah belum bisa untuk melakukan itu. Namun mudah-mudahan dengan kegiatan ini menambah energi bagi pemerintah Kabupaten Batubara untuk bisa lebih memikirkan terhadap perolahragaan ada di Kabupaten Batubara. Dari Sumatera Utara, Soleh Pelka, Tribrata TV, salam Tribrata.